Oma. Diangkat sampai tengah. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Berarti lo kami, iya. Iya. Bagaimana racikan? Sebentar, di. Bos. Kalau ya kami seumur-umur, anu kan kami, Pani, Gener. Wih. Oh iya, makasih. Tironganmi kita tu inan. Iya. Iya, makasih. Iya. Oh, sama di rumah sakit. Oh iya. Tanda tangan dulu. Pak Chandra. Dapat kan ini? Oh. Ayo, ayo, sini, sini. Lama tapi cepat. Iya, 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 iya. Kopi, kopi. Di sini, Mak, mari. Eh? Ya, ya. Yang penting itu. Epa, Epa. Di dalam sama. Ambil kopi, kopi. Ini kopi. Siapkan di sana. Sudah dikopkan semua. Ini mai sudah terpanggil. Ya. Ini mana? Ya. Ya. Nanti dia, ini komi kita. Ya. Supaya lebih anu. Nah, mau diketawa terus. Ini, ini hadiahnya. Kasih Doda juga. Bilang kasih juga, nah. Punya Oma. Itu. Bisa diminum anak-anak. Nggak bisa apa, kasih apa. Masuk ke dalam rumah. Masuk ke dalam rumah. Iya. Tapi mana? Oi, orang datang ini. Sana. Ya, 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 ya. Oke. Ya. Hei, Indo. Hei, pertama, yo, Pak. Pak, ini kopi, Oma. Ini kopi, langsung ambil kopi, Oma. Langsung kopi aren, kopi itu. Rencana ada cara yang nanti, itu mau cari nasi. Nah, terus saya bilang, ada cara ini. Oke, jadi baki lagi, baki. Halo. Saya bosku saya. Bosku saya. Kapan datang? Selamat siang, Bapak, Ibu, saudara-saudari. Bersama segenap keluarga dalam rumah ini yang bersukacita pada siang hari ini. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Sebagai awal kata, di tempat yang indah, penuh sukacita dan cinta kasih, di rumah keluarga Ibu Nelly Batara Manik Allo, yang akrab kita sapa Nenek Raya. Hari ini, Sabtu, 26 Juni 2026. Tiada kata lain yang kami ungkapkan selain ungkapan bahagia. Dan karena perkenanan Tuhanlah, kita semua boleh dipertemukan di tempat ini. Karena itu kami ucapkan selamat datang Bapak, Ibu, Saudara-saudari, selamat berjumpa bersama keluarga di tempat ini. Saat ini kita tidak hanya sekedar berjumpa, bertemu satu sama lain, tetapi kita akan bersama-sama dalam ibadah syukur ulang tahun yang ke-80 tahun. Akan menaikkan doa syukur kita, pujian kita, dan pengharapan kita kepada Sang Pemilik kehidupan yang senantiasa memberikan karunia, memberkati kita bersama keluarga, terlebih orang tua kita terkasih, Nenek Raya di tempat ini. Dan pada saat ini, kita akan masuk dalam ibadah syukur yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja Jemaat Immanuel Mandetek, pelayan firman oleh Ibu Pendeta Christina Lambe, S.Th., pelayan liturgis oleh mahasiswa magang dari UKI Toraja Fakultas Teologi, Saudari Edelweiss Rambo. Untuk itu, bagi pelayan yang telah bersedia, kami persilakan. Puji nama Tuhan, kita dapat berkumpul di tempat ini. Itu semua karena kasih dan penyertaan Tuhan yang terus kita rasakan di sepanjang kehidupan kita. 80 tahun adalah anugerah yang sangat luar biasa dari Tuhan. Setiap hari yang telah dilalui adalah bukti kasih setia-Nya yang tidak pernah berkesudahan. Hari ini kita berhimpun dengan hati yang penuh syukur, merayakan 80 tahun kehidupan orang tua terkasih kita, Ibu Nelly Batara Manik Allo. Kasih Tuhan luar biasa menyertai setiap kehidupan kita dari hari ke hari, tahun ke tahun, hingga hari yang indah ini. Tuhan adalah penyayang, kasih-Nya besar, dan cara Tuhan sungguh luar biasa mengasihi kehidupan kita. Mari saya undang kita semua berdiri. Ibadah ini berlangsung dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Kami segala orang kudus kepada kamu, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara-saudara sekalian. Terima kasih. Dalam sukacita atas setiap kasih dan anugerah Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita selaku umat-Nya, Tuhan beranugerah di tengah-tengah kehidupan kita. Terlebih khusus pada siang hari ini di pelataran sukacita bersama dengan Ibu kekasih, Ibu Nelly Batara Manik Allo, atau Malute disa'bu Nenek Raya, atas kebaikan dan kemurahan Tuhan yang luar biasa dialami dan dinikmati hingga dalam perjalanan dan tuntunan kasih Tuhan, orang tua kekasih boleh hari ini, tepat hari ini berusia 80 tahun. Khusus buat Ibu kekasih, karena itu kami kasih kesempatan sejenak untuk bersaksi tentang kemurahan Tuhan melalui masa perjalanan hidup yang dialami dan dirasakan oleh Ibu kekasih. Kepada Ibu kekasih Nenek Raya, disilakan menyampaikan sukacita syukurnya kepada Tuhan. Kita dengarkan kesaksian betapa Tuhan baik dalam kehidupan Ibunda kekasih. Mari Bapak Ibu, keluarga. Atas kesempatan yang terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Selamat sejahtera, selamat marampa' lako kita massola nasang. Bendanna' lan tangnga-tangngata sola nasang, belanna mintu'na to panganta'na nasang, pa'poraianna nasang atau tumampata lako kita sola nasang. Na lanna to iatu petamba mali'ku lako kita sola nasang. Ma'kurre-kurre sumanga' tonganna' lako to tumampata tu pitanan tallu do bambana suruga. Taurungan iatu petamba mamali'ku. Taurunganni ma'din lopakki rampo lan te ongan banuangki sisola anak ampoki. Iamo to kukua, iatu lopakna, semangatna', semangandona' lako to tumampaku, kukua, muina buda-budapa keluarga tae' nama'jorenden tu mellambi', nakua, dauki'pa makaren, dauki'pa bongi. Kukua iyo, pada-pada de. Kamu bangmo to umpadenni tu waktu, semoga Tuhan tetap menyertai kita, memberikan kesehatan. Tae', tidak ada itu bilang waktu terlambat, tidak ada. Bongi allo bo, masiang melambi' pada bangsia. Nah, iamo to kukua, lako kita sola nasang mempayan kumua, iatu petamba mali'ku. Ma'kurre sumanga'na' langngan to tumampata. Nyata totemo kumua, inang mikamali'i dukana'i, mipakaboro' dukana'i. Sisola anak ampoku, mirampo ussisolanna'. Na ianna to kukua iate kama'joranan talen, o tae' nasusi to napogau'na tau biasa. Iyo. Apa kukua, tae'ra na iala to mintu' ndeteke mentiro-tiro, tae'ra na iala mianga' to sangadinna iatu bu'tu jongna penaangku iatu mianga'. Inginna' sia la kuanga'. Ta berdoa bersama. hadir bersama-sama. Oh, iya to. Nah, iamo kukua, iake kula ma'inga-ingaran pako, sakimo te lan kale ma'posanga-sanga, jadi biasa nakua tau ke anu nalaimi ki bulili tu kada lipo kada. Oh. Na kenna la, tena laina bulili ki, saba' tae bang apa senga' la mipokenangan lako aku. La menani na kenna tang nalaimi ki bulili. Jadi dan, ya, Bang. Iyo. Jadi, iya to kamu sola nasang to. Papatui bangmi inanna. Iyo, kehadiranmi. Saba', iya nasangmo to mamali'na. Lan penaangku semaliuna to kukua, inang paeng kumua nang kamali' dukana'. Silopa katika mamalirangku, tambaiki sola nasang kukua, mamali'na' mi ma'joren, tama sambayang sola midukungna'. Oh, papayan to yang mikamali' dukana', mipakaboro' dukana'. Oh, hadir. Nah, lan to kukua la kupokada-kada sidi kalingkanna katuoangku, kukua, oh, iatu katuoangku 80 tahun. Na iatu nene'na ampoku, 75 taunna umuru'na, natambai kaboro'mi to tumampana. Nah, na iatu kenangan-kenangan manis tu napatorroanna, iamo te anak kampo. Oh, tundara na iomo to te malena memboko umuru 75 taunna, 14 mo taunna male natambai kaboro' tu tumampana. Na, oh, anak kidadianna. Oh, iato den nasangmo pasanganna. Beranak cucumo. Oh. Den cicitku sangmai dadi. Tanggal 26 bulan 6 tahun 2006. 2026. Sangmai. Oh, jadi kukua, oh, pira-pira te ampoku cucutku, na itu na to Puang nasang na tori lang kadadiangku, tu nanai tode ia dadi. Oh, iamo to kukurre semangat lang Puang Matua. Na lang kalingka-lingkangku, la kupessa'bian langanna Puang Matua, belanna keanna ditiro secara tolinota, saba' aku te nasanga tau jo bangara dako' to, nurrung-urrung, susi tabuan. Oh. To. Jadi, iamo to kukua, iate kalingka-lingkangku, mamasena tongan ria Puang Matua kubisa lumingka lolangi te pa'passakkena Puang Matua. Iamo tu kukua, ianna secara tolino, na tae bang ia kula bisa. Belanna kaboro'na to tumampata, kuma'din male lako, la kupessa'bian tu napasku, batang kaleku katuoangku lako Puang Matua. Iku malena lako Israel. Oh, seturut bangammo travel male mbakan. Ya. Kutiromo jo nanai dadi Puang Yesu, Yerusalem na pira-pira to menurut travel nai. Ditarru' lako Mesir. Ki jalan-jalan male na ba travel to lako Mesir, lako Kairo. Ya, male kan jalan-jalan dio Kairo. Kupila na inda apa to? Yo. Oh. Mangka to. Maliomo kan ni tamai inde buda-buda siamo kan ni to. Maliomokanni te disanga Kuala Lumpur, Malaysia. Oh, kendek langngan kendek male ma. Apa mi ti disanganni to ma. Saba' nakua, ianna den male kale ade' langngan mataku'ki'. Kereta gantung. Oh, iyo. Oh. Iyo lako Malaysia. Oh, lako Malaysia. Nakuami tu solaki. Eleka. Umbanna napili te, saba' iate travel napakaboro'kanni, napapili. Kisitu pakatimi tonna mabongi kua ianta la male ia jomai. La jomai Malaysia, saba' male bukanni jalan-jalan. Andi' ata ma'kereta api, te apa tatiro? Tabulu'mi ki AC. Nalai tandai raka ia melu seki tole, iamo ke tai. Kami ko iamo, napa? Kisituru' iomi ko kua. Ta ma'bes bangmo ia. Oh, ma'bes mokanni lako Singapura. Oh, ma'beskanni to, nakuami tu tau, ia dauki la maleki rokko 25 kilometer di bawah laut, la tanai male, kukuami nambam, nambam nakua, iya tandai bangraka ia, nakuami, ahan, nakuami, andi' mo kupokada-kada lenni to, tang dalle'ta. Kamu te 25 kilometer di bawah laut, tena sampui to, hai. Ta iya to. Nah, la kupoka iya kela. Oh, ko male, bukan male, bukan to, ke penono-no bang. Te travel male mbakanni. Iya tongan ni abi, di ria te Singapura, Pak. Oh, jolu, jolu sama nasang ia lendu' ia ma melona. Oh, jadi kua Singapura. Mangka to nekuami la lambangki la ma'feri inde to liang Batam. Kukuami, lambai ma. Bila kayaknya mbak rupa satu ki ade. Itu la ma'feri ki liang Batam. Ayomokanni. Iya to mama seting de te sanda-sanda bang to na petawa ma apa petawa-tawa bang. Kuami, oh, mandappi ria pole ti. Kua Batam na Singapura le. Bisa bang ia ke mi to den na to na ke moreyo ki seyo Batam, tamalio lang ini. Oh, kita to ki le ka dolu, jolu Batam to, oh, keliling kanni male to. Ia nasang to kukua, ianna secara tolino tae' bang dikka aku bisa la lingkai to. Pa, belanna Puang Matua na bisa ia kulingkai o. Malekanni to, ia duka kupessa'bian, belanna kukua Puang Matua itu. Indah sekali, indah sekali. Baiknya lako aku. Ih, maliomo to ma'hari ulang tahunna ke-71. Lako Bali. Den te anakku jomai Wamena, Jayapura, terbang ke Bali. Den duka te ampo-ampoku dari Jogja, dari Bandung, terbang ke Bali. Oh, ijo to bersama. Ian tonna tette 5 mo kiranduko mo menono. Male rokko pantai Bali, saba' ia tonna loma male mokan. Oh, male mokanni to. Ia tonna makarerreng, lendu' tongan ia pole melokona te pantai Bali ke makarerrengmi. Oh. Nah, sitingo-tingoammo kan saba' ada komi jaka bunga. Pokok kini ke matimi jong to makan bersama kenna. Bukan mau, Tuhan. Tae' bang dikka kusangkai to kiurungan berkumpul sola anak ampoku inde te Bali. Ia nasangmo tu kutu katuoan-katuoan, kulingkai lallu katuoan. Nah, terakhir kukua, ia tonna 79 tahun, Maleomokanni. Nakua tu Mbak Susi, "Mama, la malekomi lako anu Tiongkok?" Kukua, "Ehe, tae'mo ia to. Guntu' tang dikullemo." Kuami te mai ampoku, "Ke bangmiki' barana' le. Ima lopi-lopi la lunga' ramnang." Kua, "Iamo." Ko maleomokanni to sola anak kampo. Namale te mai anakku menjo'jo' lu anu male ma'lopi-lopi. Dio bangamo aku to nakallo-kallo bangamo to mai. Maka mai kami ta menjo', ko kami menjo' ko. Oh, ia nasangmo to kukurre sumanga'. Ke secara tolino tae' bang dikka' aku bisa la umpogau' to. Na buda-budapa. Ia tonna tuopa to nene'na ampoku saba' to periang duka ia. Jadi, iamo to kukua, kupesan kukua, iato kamu denpa balimmi, sipakaboro'komi nana. Ianna dolomo balinta baine, napokenangan moneta. Ianna malemo moneta, tapokenangan kita baine kua. Oh, tonna den sibaba. Pa iatu kenangan manis tontong napapayan lako kita, iamo tu anak kampota. Iamo to na den kami palu lako lijo bangamo mai te uleleangku. Oh. Den to persatuangki disanga Fits Me. Oh. Oh. Na iato pengurusna, iato pengurusna, wanita tangguh, perempuan tangguh. Oh. Oh, andai kata nakua mammi' mamma'na, na dikua, anu, la maleki', anu, biar abang siamo ia to. Iya. Lah. Tena to kumua, kianu Fits Me pa. Iatu Fits Me, na mentama ibu yang persatuan istri ditinggal mati suami. Oh. Ya. Na iatu anunna lan, pisangki didadian, pisangki mate, pisangki ke muane. Iya. Oh, iamo to. Oh. Na iatu penguruski. Pokok. Anugerah. Ibu-ibu. Pamuane pabaine kalena. Itulah Fits Me. Oh. Oh. Iamo to. Kupabuda-buda tongan tu jona lalan-lalan katuoan. Dadi, mintu'-mintu'na to bisa kipogau', saba' ianna lan Fits Me ma'leka sibaba, olahragakanni, menani-nanikanni, sikopetatakanni, sikua injomo la to la tau lai, injomo kita to pengalaman, membagi pengalaman kanni. Oh, iamo to. Na iate kukua ma'kurre-kurre sumanga' tonganna' lako to tumampata. Nang lam kusaksikan totemo kumua, inang mikamali', na mikamali', na mipakaboro', na mipakaboro', na sisola anak ampoku. Iamo to kukua, salama', salama' marampa' lako kita. Tuhan senantiasa beserta kita, memberkati kita semua. Kurang lebihnya, saya mohon dimaafkan tu jona kabendanangku, ulele-leleangku. Tontong komi to, anan-ananna. Namui budapa tu keluarga. Oh, desiamo jong mai. Jong mai tongkonan Bombongan mewakili. Jong mai tongkonan Tarongko mewakili. Oh, jong mai tongkonan, tongkonan Kairo. Tongkonan Layu Kairo, Sa'pang, tongkonan Tampang Allo. Nakua ba'tu bongimi dao kisai ba'tu tangallo, kukua iyo, tidak ada kata terlambat. Nah, stop. Jona tongkonan batu, mintu'-mintu'na to tongkonan deata Pung Taru, mintu'-mintu'na to. Kukurre sumanga' lako kita sola nasang. Na iatu tongkonanna ambe' anakku tontong bang aku kukamali' saba'. Iamo te mai anak ampota, na menen tento sekeluarga. Tongkonan Karerang, tongkonan Botang Kalian banua. Wah, ia nasang mo to kukurre sumanga' lako to tumampata. Nah, den duka dauki tu ampoku la menani solo napenanianna. Oh, dio mai keluarga tongkonan deata Pung Taru dami demo. Oh, no. Pada mo to, kurre sumanga'. Salama'. Tua terkasih kita, sungguh luar biasa penyertaan Tuhan di sepanjang kehidupannya hingga pada pagi hari ini. Kita akan bermazmur bagi Tuhan. Dari Mazmur pasalnya yang ke-71, ayatnya yang ke-17 sampai 24a. Ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecilku. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku. Supaya aku memberitakan kuasa-Mu kepada angkatan ini. Keadilan-Mu, ya Allah, sampai ke langit. Ya Allah, siapakah seperti Engkau? Engkau akan menghidupkan aku kembali. Engkau akan menambah kebesaranku. Aku pun mau menyanyikan syukur bagi-Mu dengan gambus, menyanyikan mazmur bagi-Mu dengan kecapi. Bibirku bersorak-sorak sementara menyanyikan mazmur bagi-Mu. Lidahku juga menyebut-nyebut. Amin. Kasih Tuhan telah menjadi kekuatan dan pegangan hidup orang tua terkasih kita dan juga kita semua. Karena itu, kita percaya kasih setia Tuhan lebih baik daripada hidup kita sendiri, dan kesetiaan Tuhan tidak pernah berubah. Mari kita memuji Tuhan dengan menyanyi Kasih Setia-Mu. menyampaikan berita sukacita melalui firman Tuhan, disilakan solo dari cucu Oma Nenek Raya. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada saya mewakili cucu dari Oma. Shalom, selamat siang. Puji Tuhan, hari ini kita berkumpul karena kemurahan Tuhan, sehingga kita masih diperkenankan hadir di tempat ini, memuji dan memuliakan akan nama Tuhan. Kita bersyukur atas anugerah yang Tuhan berikan sehingga kita berkumpul dalam saat ini memperingati akan hari kelahiran Oma. Lagu ini saya persembahkan sebagai doa agar kasih senantiasa Tuhan selalu dirasakan Oma dalam setiap langkah kehidupannya. Sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku Atas puji-pujian yang diangkat kepada Tuhan, ialah menjadi sukacita dan syukur kita kepada-Nya. Mari Bapak Ibu Saudara, kita siapkan hati kita bersama-sama mendengarkan firman Tuhan. Namun sebelumnya mari bersama berdoa. Terpuji-puji nama-Mu ya Allah Bapa di sorga, Allah Tuhan kami di dalam Yesus Kristus. Oleh tuntunan Roh Kudus, kami boleh menikmati hari baru karunia Tuhan dengan kuat sehat atas segala pemeliharaan dan cinta Tuhan di tengah kehidupan kami. Sehingga di siang hari ini, bersama dengan orang tua kekasih kami, Nenek Raya di rumah ini bersama anak-anak dan semua jemaat yang boleh hadir menyaksikan karya kebaikan Tuhan di tengah pertambahan usia yang Ibu kekasih boleh alami dan rasakan. Melengkapi sukacita ini, Tuhan, firman-Mu kami akan dengarkan bersama. Kami mohon tuntunan kuasa Roh Kudus, agar sungguh firman-Mu yang kami dengarkan saat ini boleh menjadi sukacita bagi kami untuk terus menerimanya dengan penuh kebahagiaan, terlebih dimampukan oleh tuntunan kuasa Roh Kudus melakukannya di dalam kehidupan anugerah Tuhan. Berkati hamba-Mu yang Engkau pakai menyampaikan firman-Mu, bahkan segenap keluarga, jemaat yang akan mendengarkan. Biarlah kasih Tuhan Yesus menolong, memampukan untuk mendengar dengan baik. Hingga firman-Mu ini boleh menjadi berkat sukacita bagi setiap kami yang mendengarkan. Pakai hamba-Mu ini berkata-kata seturut kehendak Tuhan, agar sungguh firman-Mu ini boleh disampaikan dengan penuh kuasa dari Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami memohon pertolongan-Mu. Amin. Keluarga yang kekasih di dalam Tuhan, dan ibu bapa, saudara-saudara kekasih, firman Tuhan saya pilih dari dua bahan bacaan. Yang pertama dari Yesaya 46 ayat 3 sampai 4. Yesaya 46 ayat 3 sampai 4 dan Mazmur 90 ayat 10. Ini kado ulang tahun buat Oma Raya di tempat ini dan juga kita semua. Yesaya 46 ayat 3 dan 4, juga Mazmur 90 ayat 10. Dengarkan firman Tuhan. Dengarkanlah Aku, hai kaum keturunan Yakub, hai semua orang yang masih tersisa dari keturunan Israel. Hai orang-orang Kupikul sejak dari kandungan, hai orang-orang yang Kujunjung sejak dari rahim. Sampai masa tuamu, Aku tetap sama, dan sampai putih rambutmu, Aku menggendong kamu. Aku telah menjadikan dan akan menanggung kamu. Aku akan memikul dan menyelamatkan kamu. Dan Mazmur 90 ayat 10. Masa hidup kami 70 tahun, jika kami kuat 80 tahun. Dan kebanggaannya hanyalah kesukaran dan penderitaan. Iya, sungguh cepat kami melayang lenyap. Demikian jauh firman Tuhan. Berbahagialah kita yang tetap setia mendengarkan firman-Nya, memelihara dan melakukannya di dalam setiap langkah hidup anugerah Tuhan. Amin. Shalom Bapak Ibu Saudara-saudari kekasih Tuhan. Tentu hari ini kita semua dalam suasana sukacita, dalam suasana bahagia atas setiap perkara indah yang Tuhan nyatakan di tengah-tengah kehidupan kita masing-masing, terlebih khusus di tengah kehidupan Ibu kekasih Nelly Batara Manik Allo dengan sapaan kasih Nenek Raya dengan sapaan cinta dari anak cucu nenek mamak di tempat ini. Sungguh luar biasa kasih Tuhan, penyertaan Tuhan, hingga tepat hari ini, 27 Juni 2026, karya kasih Tuhan, perbuatan dan pertolongan Tuhan boleh dialami oleh orang tua kekasih kita. Bagaimana Ibu bisa melewati masa 80 tahun ini? Tentu ketika kita menyimak tadi, Bapak Ibu Saudara, kita menyimak tadi ulasan dari kesaksian orang tua kekasih kita di sini, yang tong kupesa'ding-sa'dingi, dan beberapa waktu saya mengunjungi orang tua kekasih di rumah ini. Tae' bang tu jawabanna umpokadai kumua, mengalami masa 80 tahun ini, tae' napokadai kumua belanna mawatangna' i. Den ramu-ramuan tu nabembangna anakku. Tae' duka nakua umpokadai kumua belanna anakku tontong umparakaina', meskipun itu ada dalam kehidupannya. Tapi satu hal yang saya mau katakan di sini, Bapak, Ibu, Saudara, dan keluarga, bahwa ketika orang tua, sempat juga kemarin saya masih menanyai bagaimana perasaan Oma ketika mau menjemput hari yang luar biasa ini di tengah-tengah kehidupan, bahkan juga dalam mempersiapkan ungkapan syukur kepada Tuhan melalui persekutuan yang kita bangun saat ini. Katakan, semua karena anugerah dan kesetiaan Tuhan. Belanna pa'kaboro', belanna pa'kamasena Puang Matua, angku appa'i te sia umbisan nikmati te usia 80 tahun. Ini jawaban dari orang tua kekasih kita. Dan luar biasa, Bapak Ibu Saudara, sampai saya juga mengatakan kemarin, wah, tidak semua orang tua sampai berusia pada angka 80 tahun. Anna papayanni Puang Matua bisa menikmati usia yang luar biasa ini, 80 tahun. Dan Ibu Bapak Saudara, batasan umur umum, umur manusia adalah 70 tahun. Dan jika mencapai 80 tahun, itu yang disebut dalam kitab Pemazmur tadi. Makin dilengkapi oleh firman Tuhan yang kita baca saat ini. Firman Tuhan hari ini memberikan sudut pandang yang sangat berbeda dan penuh kemenangan. Usia 80 tahun bagi seorang anak Tuhan adalah sebuah momen hidup, sebuah momen hidup yang menyatakan bahwa Allah kita adalah Allah yang tidak pernah ingkar janji. Kalau kita manusia, usia boleh tua. Kalau kita manusia, mungkin kita biasa ingkar janji. Dan setia Allah tetap ada di kehidupan setiap anak-anaknya. 80 tahun bukanlah suatu kelemahan. Usia lansia bukanlah suatu hal yang la disarroi bang. Bukanlah sesuatu hal yang membuat kita gelisah. Bukanlah sesuatu hal yang membuat kita terbeban. Tetapi usia lansia adalah suatu anugerah dari Tuhan, bukan untuk disesalkan, melainkan apa? Melainkan bonus. Ya. Mikul umatnya. Dikatakan dalam ayat yang ketiga, "Dengarkanlah aku, hai kaum keturunan Yakub, hai semua orang yang masih tersisa. Sejak dalam kandungan, sejak rahim ibu, di dalam rahim ibu, Tuhan mengingatkan bahwa sebelum ibu ini bisa melangkah, sebelum orang tua kekasih bisa berbicara, dan sebelum ibu kekasih memahami dunia ini, tangan Tuhan sudah mendekapnya." Bahasa aslinya mengacu pada keilahian yang tidak berubah. Hal ini menegaskan bahwa Allah yang menyertai ibu kekasih atau oma di tempat ini saat beliau masih muda, saat beliau berjuang membesarkan anak-anak. 14 tahun berlalu, oma masih kuat dalam dekapan kasih Tuhan. Dan ini adalah bukti bahwa Allah yang sama menyertai saat rambutnya telah memutih penuh. Tiap detak waktu perjalanan hidup, Tuhan sungguh beranugerah. Ya, dikatakan sampai masa putih rambutnya. Tapi ianna dunia modern totemo le, jarang-jarang mo ditiro tu tomatua lansia. Iya. Ya, karena sudah ada mi pewarna rambut. Ya, orang tua lansia semakin awet. Ya, awet muda dengan rambutnya. Tapi ini bahwa tae' nabela len Puang Matua untampeki. Tae' nabela len Puang Matua lepas dari apa yang sudah menjadi otoritasnya dalam hidup kita. Pendengaran atau penglihatan mulai berkurang. Tapi janji Tuhan tidak pernah berkurang. Saya katakan tadi bahwa janji Tuhan tidak pernah berkurang. Kasih dan kuasa Tuhan, penyertaan dan pertolongan Tuhan itu tidak pernah menua dalam kehidupan setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Bahasa Toraya nakua umpokadai, "Akumo la unnangka'komi, sia Akumo la ussompokomi." Ya, ussompokomi. Ya, itu biasa disa'ding, nakepakki' le. Ya. "Akumo la ussompokomi sia Akumo la urrampanangkomi. Akumo tu Puang la umpasalama'komi." Ini luar biasa pernyataan firman Tuhan hari ini. Bukan hanya buat orang tua kekasih kita yang menikmati berkat Tuhan hari ini, tetapi bagi kita semua. Artinya, pencipta yang setia. Itu pertama, bahwa pemeliharaan Allah itu, ya, tanpa batas waktu dalam hidup setiap anak-anaknya. Yang kedua, realita umur manusia. Tuliskan dalam Mazmur 90 ayat 10, "Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat, 80 tahun." Ya. Batas kekuatan manusia secara manusiawi usia 70 atau 80 tahun. Ada yang na aku passambayang tu mamaku den upa'. Ya, karena mama, tinggal mama juga. Kukua den upa' na tiropi te mai mamaku ampona berhasil dako', ke kutiromi te mai lansia-lansia. Ya, dengan perlakuan anak-anaknya yang luar biasa, biasa, dan bukan cuma biasa, tapi saya dalam membawa selalu orang tua dalam doa, den upa' na lambi'-lambi' siapi te mai ampona natiroi tu berbagai yang Tuhan berikan dalam hidup. Tentu juga anak-anak dari orang tua kekasih di rumah ini. Biasa. Dan tentu juga kita mengimpikan kumua kenna bessiamiki' Puang Matua umur yang bisa menyaksikan keberhasilan anak-anak kita. Kembali lagi bahwa realita umur manusia dan kekuatannya itu hanya ada pada Tuhan. Olehnya itu, karena kekuatan itu ada pada Tuhan, kita harus juga senantiasa memiliki hidup yang terus membawa kehidupan ini kepada Tuhan. Untuk menjadi saksi hidup bagi generasi di bawahnya. Menjadi saksi hidup bagi anak cucunya dan juga dalam persekutuan. Menjadi saksi hidup bagi kerabatnya. Menjadi saksi hidup bagi teman-teman sepersekutuan. Setiap kerutan di wajah ibu adalah cerita tentang jawaban doa dari Tuhan. Setiap helai rambut putih adalah simbol kebijaksanaan yang didapat dari berjalan bersama Tuhan. Olehnya itu, bagi anak-anak, menantu, cucu-cucu dari Oma terkasih, bisa melihat bagaimana menjalani hidup dengan tetap mengandalkan Tuhan dan hidup setia kepada Tuhan. Itu yang harus menjadi teladan dan contoh bagi anak cucu, bahkan juga dalam persekutuan, hingga sungguh berkat dan anugerah Tuhan dilimpahkan dalam hidup kita masing-masing. Oleh sama, mari melangkah maju bersama Sang Penggendong itu, yaitu Tuhan kita Yesus Kristus. Bagi ibu yang terkasih, usia 80 tahun bukanlah garis akhir untuk berhenti berharap. Selama napas masih dianugerahkan, tugas ibu belum selesai. Tugas oma belum selesai. Tugas utama Ibu sekarang adalah terus menjadi pendoa syafaat bagi anak cucu dan terus menikmati kebaikan Tuhan dalam ucapan syukur kepada-Nya. Ingat selalu janji-Nya. Tuhan sudah memikul Oma selama 80 tahun ini, tahun-tahun ke depan bersama anak cucunya. Itu pertama. Kedua, mari menghitung hari dengan hati yang bijaksana. Mari menghitung hari dengan hati yang bijaksana. Baik itu kepada Oma Raya atau Nenek Raya di tempat ini, pun juga kita semua. Musa menulis Mazmur 90 ayat 10 bahwa masa hidup manusia adalah 70 tahun, atau jika kuat 80 tahun. Artinya bahwa hidup ini cepat berlalu dan seperti mimpi yang melayang. Keterbatasan umur ini bukanlah untuk membuat kita takut, melainkan mau menyadarkan kita betapa berharga hari-hari yang kita lalui, dan kita menyadari betapa berharganya setiap waktu yang Tuhan anugerahkan dalam hidup ini. Apa batta' pa mangura pa. Miku ma'lingka-lingka bang mende te jolo. Massola-sola na solaku. Tae' siapa na matumba to. Bayangkan tang pabela mo la male mo menomba dan seterusnya. Tidak demikian, Bapak Ibu Saudara. Tapi setiap jam hari yang kita lalui dalam hidup ini. Betapa berharganya setiap waktu yang Tuhan anugerahkan dalam hidup ini. Karena itu, mensyukuri ulang tahun berarti kita mau mengevaluasi hidup. Kita adalah penuh pada kasih Tuhan. Ianna da'dua mo dao mai te dipogaukan, tae'pa nala lengkap ke iate mai katuoanta tae' tapassare lako Puang Matua. Apa kita sola nasang tu ma'patongan langngan Puang Matua, kumua dari Dialah sumber hidup dan berkat itu. Maka yang perlu dan sangat penting dalam kehidupan kita adalah bersandar penuh pada kasih Allah. Sisa umur sebagai kesempatan untuk terus melayani Tuhan dan menjadi berkat bagi sesama. Bersama anak cucu, hormatilah dan sayangilah ibu yang Tuhan anugerahkan bagi kamu sekalian. Mari terus bersama-sama berjalan dalam dekapan kasih-Nya, karena sampai masa rambut putihmu pun, Dia tetap Allah yang menggendongmu. Haleluya. Amin. Firman Tuhan. Mari bersama sejenak. Tuhan Yesus yang baik, kami mengucap syukur yang mendalam atas ibadah syukur ulang tahun orang tua kekasih kami. Kami juga mengucap syukur kepada-Mu atas firman-Mu yang betul-betul membuktikan bahwa firman-Mu, Engkau telah menggendong, Engkau memikul dan menyelamatkan hidup setiap kami yang datang kepada-Mu. Ajarlah kami terus memaknai setiap hari dan waktu-waktu hidup yang Tuhan karuniakan dengan senantiasa menaikkan doa dan syukur hanya kepada-Mu. Firman Tuhan yang telah kita dengarkan, bersama-sama kita melakukan hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini Kita ulang lagu ini yang akan dilakukan oleh semua keluarga, anak cucu, dan saudara-saudara dari Oma. Hidup. Kesempatan ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berat. Pujian dari PWGT Jemaat Immanuel Mandetek dengan judul lagu Ya Tuhan, Engkau Perlindunganku. Kemudian setelah itu paduan suara dari PISMI, Persatuan Istri Ditinggal Mati Suami. Ya, jadi ianna mangka PWGT disambung oleh PISMI. Ya, paduan suara PISMI.